Ok, það sem ég vil langar að sýna ykkur er strögt dæmi sem að er daldið öðruvísi en við höfum séð hingað til þar sé að skipulagið á projektinu. Ég ætla að kalla þetta student svona þá á ég hérna meinfall minn skrá segi og það sem ég ætla að byrja á að gera ég ætla bara að skrifa upp aðalforriti hérna bara þannig að við fáum tilfinningu hvað forritið á að gera svo skoðum við hitt á eftir og nú fá eiginlega sjáum við strax eitthvað sem að við höfum ekki séð áður það þetta hér Ég ætla að inkrútera inn í þetta forrit háskrár svo kallað. Við höfum ekki talað þessa háskrár. Þetta heitir headerskrár eða hausaskrár og við munum sérstaklega mikið fjallum þær þegar við fyrir að tala klasa en þetta svona smá fórskot á sæluna. Skoðum aðeins eftir hvað þetta og takk ég eftir að þetta sem sjáum munin. Það gæsalappir hérna utanum. Og munin sá að það sem í hotklofum, það eru systemskrár eða skrár sem koma með hérna þýðandanum. Það sem eru innan gæsalappa eru skrár sem við búum sjálf til. Þannig ég ætla að búa til á eftir skrár sem heitir student.h. Hérna namespace já og síðan ætla ég núna að lýsa yfir, já, segjum mig hvað ég að gera hér? Hvað ég að gera hérna? Já, ég að lýsa yfir sko breytu sem heitir stú sem að tæginu student. En Sko, við höfum ekki séð á þessum tímapunkti hvernig stúdent lítur út, en það allt í lagi. Þetta bara svona, hérna, við getum sagt í augnablikinu, það bara auka flækja sem við þurfum geta að hafa áhyggjur á. Ég bara veit núna að það til eitthvað objekt sem heitir stúdent og það enda strögt í þessu tilviki. Svo ætla að segja hérna, stúdent, stú2 og ég ætla að initialize þetta, það kalla þetta hérna Tom Jones, Og hann með númer hérna sem 19873, þannig að sérkur stúdent hefur eitthvað númer og síðan líka verið að halda utanum í þessum strögt. Einkun viðkomandi stúdents í þremur fögum og hann fær 88 í fyrsta, 83 stig í öðru og 81 stig í þriðja. Þannig að bara með því að horfa á þetta, þó ég viti ekkert sko, hvernig þessi stúdent lítur út, þá segir það mér þó það að í þessu stúdent strögt einhver strengur sem fyrsta member, það ekki? Það eitthvað númer sem annar member og það einhver svona þrend hérna sem þriðji hlutin. En ekki? Við getum strax lesið þetta út þá við vitum ekkert hvernig stúdentin forritaður, student struktur forritaður. Þetta getum við að miskosti lesa út. Svo ætla ég að gera svona stú er saman sem get student. Ég ætla að stiga fall, ég ætla að kalla á fall öllu heldur sem heitir get student sem skila mér tilbaka einhverjum student. Og þá hugmyndið svo að það sé lesið inn af lyklaborði einhverju upplýsingar menna student og svo ætla ég að prenta hann út Svona. Og að lokum ætla ég að gera hvað prent út endline hérna og skrifa hérna jú það einhver another student svona og endline hér og prenta þann student og það einmitt student sem heitir student 2 hérna svona Svona. Sem sagt, þessi stú hér eitthvað sem ég mun lesa inn upplýsingar af lyklaborði, en student 2, hann eiginlega harkóðaður, þetta ekki? Ég veit allt hann hér inn í main fallinu. Sest að hann heiti Tom Jones, að hann hafi þetta númer og þetta séu einhvern veginn þessum þremu fögum. Svo ætla ég að sækja stúdentinn af lyklaborðinu, prenta hann út og segja síðan, ok, ég með annan stúdent hérna og prenta út student 2. Ok? Þannig að fór þetta á að vera nokkuð ljóst hvað
hvað gerir. Það hins vegar vandamáli hérna gæsalappa það að það engin kóði hérna fyrir fallið get student eða print student og það engin kóði sem að lýsir í hvernig þessi struct student lítur út. En það akkurat tilgangur með þessa ská sem heitir student.h hérna. Student.h eiginlega það sem heitir, sko þessir, eins og ég sagði án, þetta heitir headerskrá eða hausaskrá og þetta hún lýsir skilunum eða hún interface. Hún upplýsinga til mín sem forritara hvað ég get gert við svona student. Nú getum við ímynda okkur það að student hérna skráin var forritum einhverjum öðrum og ég ætla að nota hana. Ég að skrifa main forritið. Það var spurningin hver skrifa, þá var bara einhver annar sem skrifaði student hérna skrána. En segjum að, sko, það sem maður hefur yfirleitt alltaf í höndunum, það háskráin, af því hún lýsir interfacinu sem ég get notað. Nú ætla ég að búa hana til. Segjum bara að ég hafi fengið hana frá einhverjum öðrum, hún hafi þegar verið búin til. Þá segi ég hérna add file. Nei, það var ekki add file, það var hérna, ég þarf að búa til nýja. File new, new file ekki. Og nú vel ég headerskrá, sjá við, C++ header. Þetta háskrá. Segir góða þetta og next og hún segir hérna, já, file name with full path já, ég vil hafa hann á sama stað hérna í þessu student directory og ég ætla að kalla hann student.h já, hún segir save as type ég þarf ekki að segja það sjáum við hérna, save as type C++ header, þannig að hún fær sjálfkrafa nafnið .h svona Add file to active project, já. Ég held að ég geti smert hérna við, það skipt nú kannski ekki öllu. Sjá við, þá fæ ég hérna dátum skiptum struktúr hérna. Það ekki dýni, að því ég var að búa til nýja skrá, en nú ég að fara að búa til það sem heitir háskrá og ég henni að vera upplýsingar hvernig lítur þessi struktúr út, þessi stúdentstruktúr, og hvaða föll get ég kallað á til þess að meðhandla hennar struktúr. Og það var, það ekki, get student og print student sem ég þarf að geta kallað á en þess að meinfallið ekkert með kóðan fyrir þetta þannig að ég fyrir aftur í headerskrána þá ætla ég hér já ég ætla mér að eiga hérna sem sagt að lýsa yfir student Þessi student, hann á sér, þessi student struct, hann á sér þrjár member breytur. Það fyrsta lagi nafnið á honum. Það öðru lagi ID-ið á honum, sem integer. Og það í þriðja lagi árangurinn hans í þremur prófum. Ég ætla að geyma það í fylki. Og nú ætla ég að geyma það, sko, einlega var að gera svona eða ekki. Þetta hvað kallar þetta mark já en þú veist, ég búin að nefna þetta 100 sinnum er það ekki, þetta ekki góð leið vegna þess að þá ég farin að vera háður því þetta sé alltaf stærðin 3 þannig ég vil geyma þetta í hverju í staðinn í konstant og ég vil kalla það number of tests þá skilgrein ég bara konstant hérna, constint sem heitir einmitt number of tests og hefur gildið 3 í augnablikinu Nú ég búin að lýsa yfir þessum strögt og hér sjálf sér ekkert nýtt með það sem viðum búin að vera að skoða áður. Við sjáum bara að hvað ég get geymt þarna, við get geymt string, við vorum ekki með það áður og þá vorum við að skoða hérna x og y sem voru doubles og ég get geymt hérna fylki með þessi í strögt. Ég get geymt hvað sem þarna. Síðan þarf ég núna að lýsa því yfir hvaða föll eru aðgengileg fyrir þennan struktúr, hvaða föll getur einhver annað kallað á og ég ætla að lýsa yfir falli sem heitir getname sem að tekur inn student og greinlega hérna passbar reference og hugmyndin þá svo að sá sem kallar á þetta, hann getur sent student object þar inn og get student fyllir inn í það Er það ekki?
Það verður líka fall sem heitir GetID og það mun líka vera með svona student lab og það verður líka eitthvað sem heitir GetTests og það líka með student. Síðan eigum við eitt fall sem heitir GetStudent. Það raunverulega fallið sem ég ætla að kalla á eftir. Sjá við, það skila student tilbaka. Og svo að lokum allir eitt sem heitir print student. Og það gerir svona. Það const. Svona, það const vegna þess að ég ætla bara að senda studentinn og byrja þetta fallum að prenta út studentinn. Sko, tilgangurinn með svona háskrá þá hver? Ha. Já, það maður einhver leitt að segja það, sér að þessu, það segja að sko, sá sem að, þetta eru upplýsingar fyrir þann sem ætlar að nota studentstruktúrin. Við, hann getur lesið þessa skrá og sé að, já, sko, svona lítur studentstruktúrin út og þetta eru nöfnin á föllunum sem að hann getur kallað á. En takk eftir einu, útfæslan á þessum föllum ekki þarna. Enda kemur honum ekki við hvernig útfæslan við getum satt sem svo, ekki? Meina, við erum ofta að tala með þetta, þetta eru upplýsingahuldin. Þetta hérna, þetta svarti kassin. Þetta, sko, þannig eru föll sem þetta get name, get ID, get tests og svo framvegis. Ég veit að ég get kallað á þau, ég veit ekki hvernig þeir eru útfærð. Ég þarf ekki að vita hvernig þeir eru útfærð. En, sko, að því að við erum nú hérna að læra forritun, þá skulum við samt skoða hvernig þeir eru útfærð. Og þá þarf ég eina skrá í viðbót sem almennt séð ekki aðgengileg mér sem forritara. Ef ég bara sá sem ég ætla að nota, munið að ég sá sem að skrifa meinfallið. Ég hef aðgangað þessari skrá til að sjá interfacein eins og heitir, eða skilin á íslensku, þetta skilin. En það þarf eina skrá í viðbót sem útfæslan á þessum föllum hérna. Og þá gerir ég þessum hluti sem að myndi almennt ekki gera ef ég væri bara notkunnaraðili en nú sjáðu, ég í tvöföldu hlutverki hérna ég sá sem að skrifa meinforritið og ég líka sá sem skrifa studentforritið eða studentclass, þannig að struktúrin en það alls ekki alltaf þannig og sjaldnast þannig reyndar þannig að nú ætlum ég að bæta við einni viðbót file new file nú ætlum ég að bæta við C++ skrá ekki header skrá núna svona Já, C++ source og hún á að heita bara student og þá kemur hérna sjáuði að þetta sé CPP-skrá. Í file, ég fór í sem sagt, prófaður, ég fór í file, new, file. File, new, file. Þá fæ ég þetta val hvort ég að fara að búa til háskrá eða C++-skrá. Ég kalla hana student bara. Þá fæ ég nafnið student.cpp. Nei, mainfallið mitt heiti main. Já, það allt í lagi með projectið, sko. En þegar ég, sko, munið að þegar ég býti projectið í fyrsta sinn, þá fæ ég alltaf eina skrá sem heiti main. Og það er svo skrá sem að geymir mainfallið mitt. Þannig að núna sjáu þið hvað ég á main skrá, ég á student CPP skrá sem að geymir reyndar ekki neitt að því er ekki búin að forrita neitt í henni og ég á student.h sem að eru interfacet. Lýsið því yfir hvað ég get gert. Ef ég fer núna í student.cpp, ég sko það sem ég gæti, það sem var einfaldur fyrir mig að gera, var hreinlega að taka allt þetta inn þar. Þannig að ég veit að ég þarf að útfæra þessu föll. Og ég þarf reyndar aðeins meira. Ég þarf hérna, já, stækka þetta. Ég þarf hér að inkludera, ég veit ég þarf inkluda iostream, sko, það eru náttúrulega ýmsu hluti sem að þarf eiginlega nánast alltaf er það ekki, using namespace std. Og svo þarf ég eitt yfirbútt hérna. Ég þarf að inkludera student.h.
Hérna. Já, vantar ég hér. Ég þarf að ink.student.ra vegna þess að CPP-skráin þessi, hún þarf að vita hvernig þessi struktúr lítur út hérna. Með því að ink.student.ha þá veit ég hvernig þessi struktúr lítur út og það hefur líka aðgang á þessum konstant hérna. Fyrir tilbaka. Núna get ég bara tekið þess að sem koma burt hérna. Núna erum við aldrei farin að sjá að hverju var lögð áhersla að gera yfirlýsingar sér og útfæðslu sér, muniði. Alltaf yfirlýsingu efst í skránni ykkar og svo útfæðsluna neðst. Það var aðeins til að undirbúa ykkur fyrir þetta að þegar við förum að splitta verkefnunum upp í sér skrár. Núna sjáum við hérna í student.h, þetta eru yfirlýsingar á föllum, í student.cpp verður útfæðsla á föllum. Ok, get name. Hvað á það ég að gera í get name? Ég ætla að kalla á þessi þrjú föll. Ég ætla að segja hérna student, nei, get name. Nei, fyrir ekki. Ég ætla að byrja á get student. Já. Svo færa þetta, svo röðin skiptir engu máli. Ég ætla að gera þetta svona. Ég ætla að Já. Fyrir neðan. Já. Háskráin interfacet, hvað ég get gert. CPP-skráin útfæðslan á því. Þarna ætla ég hérna í get student. Takk ég eftir því að hoppa aðeins yfir main. Get student fallið sem að main kallar á til að sækja studentin. Þannig að ég lýsi yfir hérna breytu af tæginu student og svo ætla ég bara að kalla á get name fyrir þessa fyrir þennan student og ég ætla að kalla á get ID fyrir þennan student og ég ætla að kalla á get tests fyrir þennan student. Svo ætla ég bara að returna hérna þessan student. Þannig að sá sem að sko hérna kallar á get student hér, það sem meginfallið, hann veiti sjálf sér ekki nákvæmlega hvernig það útfært en það útfært þannig að það fall kallar á þrjú svona hjálpaföll, má segja. Það ekki. Hvað gerir get name? Get name gerir einfaldlega bara eitthvað svona, það skrifar út hérna name og segir síðan get line sé inn koma student.name mikið það sens studentin kemur inn hérna og það kallað á getline fyrir nafnið í þessum student hvað var nafnið í studentinum það var string hérna það ekki hvað gerir getID þá tell me Sér át eitthvað, ID á, hvað svo? Já, ég þarf ekkert getline, sko. Sko, akkur þurfti ég getline hér? Að þetta strengur og ég get við lesið hérna þannig að séu bil í honum. Hérna ég með eitthvað ID sem einhver integer, þannig ég ætla bara að segja sér inn hérna student. Hvað hétta? ID bara, var ekki. Svona, já, ekkert meira hér. Get tests. Hvað á að gera hér? Hvað, já, ok, rifjum upp. Hvað voru eiginlega tests? Það þetta hérna, það hérna, það heiti mark hér. Þetta fylki af þremur integrum. Einhverja lykju, það lítur að vera eðlilegt. For int I sama sem 0 upp í hvað I minn en number of tests svo akkur þekkist þessi fasti hérna vegna þess að já hann sko hann skilgreindur hér sem víðvær fasti og ég inkludera student.h hér þannig kemst ég í þannig hef ég aðgang að fastanum hvað vantar hérna I++ Ok, og
Vantar S. Já, hérna number of tests. Ok. Hérna skulum við skrifa eitthvað hérna, það ekki. Enter your marks. Úps. Enter your marks, bara eitthvað svona. Svona og hvað? Já, fá eitt hérna new line in. Og hér þurfum við lykju og skrifum út hér í sérhverri ítrun lykjunni eitthvað svona eins og test númer I og tvípunktur og lesum það svo inn frá notandanum sem þarna með notandi slá inn einhverja tölu og bilinu 0 til 100 fyrir þetta próf og ég ætla að lesa það beint inn í hvað mark af I já. Mark, akkur mark af því að það það sem það heitir hérna mark, en það aðeins smá villa já, það ein spurning en svo, en geti vísa svona já jú, þannig kannski betra að segja bara svona þetta sé, sko ég get sagt notandunum að hann sé sláin fyrir test númer 1 þetta samt að geyma það í mark 0 af því að það bara svo vanalega leið að byrja alltaf í 0 en þetta gengur ekki að það að vísa hérna í mark stú, akkurat stú.mark það stúdentin sem kemur inn það sá strúktur sem kemur inn ég kemst í einstakar hluti í honum með því að nota dot notation eins og við erum að tala ok nú þá bara eitt eftir þetta print student hérna þá bara prenta út þá bara prenta út studentinn og þá þurfum við líka bara einhverja svona já segjum eitthvað svona við ætlum að skrifa út bara nafnið á honum svona og það stú.name þurfum við ekki eitthvað endline hefði og við skrifum síðan út ID-ið það stú.id og svo þurfum við bara sömu lykkjur ekki hérna við ætlum að hlaupa í gegnum prófin og skrifa ekki bara svona test I plus 1 og hér student.mark af I ekki þurfum við kannski eitthvað new line við ekki bara að gera eitthvað svona skrifum út nafnið á honum skrifum út ID-ið og skrifum síðan hver niðurstaðan í prófunum Sko, á þessum tímapunkti þá getum við hugsað sem svo og við erum forritarinn sem skrifaði þetta aðalforrit hérna við eina sem við þurftum raunverulega þessi hérna skrá til að vita hvað við gátum raunverulega kallað í og hvernig þessi student struktúr leit út Ímyndum okkur að þetta hér sem útfærslan var eitthvað sem einhver annar skrifaði bara ekki við sjálf núna erum við þeirri stöðu að þurfa að þýða þetta og það sem við eigum að geta gert núna til dæmis að ég við stattur í þessari skrá og ég skrifa hana sjálfur en ekki einhver annar gerði það þá ég geta færi hér upp í build og sagt compile current file sem ég ætla bara að þýða þessa skrá ok, ég fæ eitthvað hérna eitthvað villu þessa hér Jú, ég held það. Ég þurf einmitt einglútur að string. Svo eins og þið vitið þá fer þetta líka á netið, sko, þannig að þið þurfið ekki að vera að slá þetta allt inn. Býtu, hvar fekk ég villuna? Ég fekk villu hér að hérna, já. Hér vantar, séu að því hérna verið að nota string. Þá gæti ég skotið inn hérna include Ups. String
þá vantaði, þarf ég vantaði using namespace std. Prófum þetta. Ég var sem sagt staddur hérna og þá þessi skrá inkludur hérna student.h. Ég að reyna að þýða þessa skrá alveg standalone. Þetta ekki main skrá, þetta bara skrá sem að mun gefa öðrum möguleika á að kalla þessu föll. Við segja aftur debug, build, compile current file, sem að núna þýðist þessi. Það sem að verður þá til núna, sjáum við hvað stendur hér, student.o. Við sjáum þetta nú örugglega ekki. En það varð til hérna í debug, í object debug student.o. Þetta þýdda útgáfan af student.cpp skráni. Þetta object skráminuði. Síðan, þegar ég þýði þessa skrá, skum prófa það, þýði main skrána, ég á geta þýtt hana sérstaklega líka. Það sem sagt build compile current file, hún þýðist. Hvað var til? Það var til main.o. Nú á ég tvær object skrár, main.o og student.o. Hvað gerist núna þegar ég íti á build hérna? Hvað sérðu? Já, ef ég íti á build núna, þá fer linkurinn í gang, þetta tengiforrit, sem að tekur þær object skrár sem búið að búa til, og býr til eina executable skrá út úr þeim. Student.o inniheldur upplýsingar þau föll sem ég get kallað á, eða hún, sko, student.o og með öðrum orðum, inniheldur vélamálskóðan fyrir þau föll sem eru inn í student.cpp. Main skráin, main.o, inniheldur raunverulega bara þetta meinfall, vélamálskóðan fyrir þetta meinfall þegar komið að þessu get student hér, þá spurningin býtu hvar executable kóðin fyrir það það ekki í main hérna, það í student.ro þannig að tengi fórritið linkarinn, sér að þetta passi allt saman býtir til eina executable skrá út úr þessu og þetta segir okkur þá það að þessi student.ro sem við sáum áðan, við hefum getað fengið hana frá einhverjum öðrum ekki, við þurftum ekki að skrifa endilega sjálf og þetta það sem gerist vanalega, maður skrifar eitthvað meinfall sem að nota fullta öðrum hlutum frá einhverjum öðrum, en það linkarinn sem sér að maður linka þessu öllu saman þannig að til dæmis þegar þeir eru að nota string, þá til einhver string.oskrá það ekki svo keirir þið eitthvað mainforrit þýði mainforrit og svo linkast það saman og þá getið þið kallað á föllin sem eru í string það að nákvæmlega sama hér nú getið kallað á föllin sem eru í student þannig að ef ég bilda þetta núna Þá kemur, sjáu þið hérna, nei þið sjáu þetta ekki, hér stendur að G++ stíðandinn fór í gang, G++ exe, hann notar hérna objectskrána main.o og objectskrána student.o, linkarinn, úr verður student.exe sem executable skráin sem ég get keirt. Þannig að núna þegar ég gerir run, Þá kemur fyrst name, að því ég að kalla á get þarna studentfallið sem kallar á get name. Þetta hann hérna, þetta Ann Smith. ID á henni þetta hér, bara eitthvað bull. Enter your marks í test 1 erum 84, svo erum við 98 og svo erum við 67. Og þá kemur hérna name, Ann Smith, ID-ið. Og testin hennar, og svo vorum við another student sem hann Tom Jones, hann með eitthvað ID og einhver test. Og akkur ég að fá það nákvæmlega þetta úttak? Jú, vegna þess að ég kalla á get student, ég prenta hann út, skrifaði svo, já, ég með annan student hérna og prenta hans einkenn út sem voru reyndar hardkóðuð hér. Það ekki? Þessi hérna. Nei, þetta ekki það sem kallast smiður. Smiður eru bara til í klösum. Þannig, og stúdent bara strökt. Hverju, einhverja spurningar sambandi við þetta? Við eigum eftir að fara seinna mun betur í svona þessa skiptingu í háskrár og CPP-skrár þegar við erum að tala klasa.
Ok, takk fyrir í dag.